Anya laki din! Anya ka magtanpidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan mo tirabias an ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Makauma kaya ma. Katuan! Anyat man nagkuram iti daytan nga aramid mo. Saan ang makauma? Dulamin mala. Anya? No, makanide ugali. Ganide pa nagbarbardag ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwaya, taruwa ka na, rumaram. Saan na pa? Kasta, tibagam kanya? Naganuan, ako na maruda na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmating ka, na umakmatan. Anya? Total, saan tamat nagkalay sa. Iso nga anytime makakayat mo, di pumanaw ka. Nilagi, di mo, tere. Yeah. Ha? Nagloko mo tanda jay apilong lukas na timbaganakan ka. Bunana, tunggal mabarta. Isu ka na yung ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pa'y latin ni Bob, tisubsub na. Tiyawanan ba na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan unay kuma iti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw? Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan unay iti arak. Ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kaya tiyag balbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang nga dagos, no iso lang ti pa ka-stressam. Anya laki de. Oh, nabiin Marieta. Yung rinwa ka pailaan. Papanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganok iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya ngay nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso na say-saya at numapan kulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananagin numan. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alang nga rod, inkan. Sigurado nga iyabalay dati na ginumanta. Imay ngamin gimatang nilandoy iti arak iti aldaw. Ay sus, bakit ditong? Adatan timang soko ninyo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawid kan. May katapon pasardangan ng uminom iti arak. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang ay babayin kadagiti kasangsang umin inumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw dito nga aramilam. Kaslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag kakide. Laki din pare. Sana balik na nakainom tayo mo din. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun naka-schedule kayo nga minita. Anyo lagi din. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Bakile. Kas iti kanayan mo nga iba ka. Sana bali ta saan tamot nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Isu ana say saya at laangan no pumanawak.
Mang sapul kalangan iti sabali akadanam. Tay makaanos kang ka aging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapat tinggat ikinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging gang agbalbaliw ka. Ngam kaslawan mo ti mauray ko. Iso pumanawak langan. Makaamo ka mo iti biyag mo. Ay, panawan na ka ni Marieta. Kapag itinalaga sa kinabartot mo si Camilo. Wala naman. Ay, ito pa nagkulayo ya. Masaya nga nakita ng paano ni Marieta. Saan ko nakatulay? Anya? Noon ni Marieta sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos miyo, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manain. Ay, inaya. Hindi taigit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mon si Kapidong. Malaksid iti arak, naisam ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit din. Anya batin. Katwan mat, naisam ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko lang. Iso mas dawak man ka iti babae nga gusto kan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay na nga. Amoy ka din. Nakita ti ka barbaro ka din na ni Pidong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ngam ni Marieta. Iso nga ro ti kakatawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Iso mo ti kinalukmag ti babaya ka din tinana ita. anya. Huna na. Ay na, kaslabalye na si kanya. Siguro adda 120 a kilo na day di a babae. Ah, naglukmag nga yan. Naglukmag ko naktumat. Ay, na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kilat nga agbagyo ken aglayos. Ay, nga lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbagak na. Itintero abiyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi si kalukmag a babae. Kasalain ng layers, ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay pare. Makaumay ka rin dun malay. Medyo pa. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparte nila kayo na itikalding. Ya, laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni pare Bertaw, paray. Ay, gat mapanta pare. Naimbag lagi din din baga. Nalipatang magtal niya. Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni baga mo, paray. Ay, ayaw lang pare. Ay, ayaw ko kita kastaw na. Tapos no, awan makungkunalan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idin ni Marieta. Ama pan nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakastaw ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kurak tungod pare. Ay, nasayano ka sa paray. Maibagay nga raw, iti kinalukmag na, iti kinasingpe na. Nya lagi din. Sa di naman ipapanamon si Campido. Ayun ko Pagpakadak mo. Mabanak mo. Tijaming kalagit ko kumpare. Anya? Saan na bale? Ito saan ako nagbartek? Siguradom lang ang nasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka pa rin. Ay, saan? Sa anak nga umay. Basta ti bagbagaken ka, agawid ka nasayaat. Amumatan, jak kaya ti artak alalaki. Wan pereng. Matungpal my loves. Anya laki ti mo.
Mabartekan pare. Ape, saan nakaungkan bangka akadindin nam, ha? Sige, hindi man. Pare, bang ka ngay bagbagamat. Kawamad pare. At dapungan mo, nadapi kama mo. Ha? Mas dawa mangking ka, tano, kasano tikin nakutong ni Marieta. Kit isto matikin na lukmag ni Pereng akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Ne, sa anak mo nga guyo pare. Ibagbagag lang tipod, no? Ken panag ko na, nauyong ni Pereng pare. Ay sos, awan mo, pare. Oo? Auray ka sa no, tiginauyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho, kung kunam lang dita, pare, ngamhay. Ibagbag lang tipod no, pare. Pudno na yung ni Pereng. Saan nga baling ka niya? Kulagtuwat. Yeah. Sikat ka din na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak nga rod. Mabalin ka ditang saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanidjay. Wan man nga rod. Ape nga men. Ada ka di dyan ni Pidong? Adda pay layjay. Saan kat anagawid idirabi? Ha? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man yan na barbartik tayo dyan lalaki. Ha? Wan nga rod. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga rod, takadwaan nakman. Ne. Ada sumunga na naglok mga babae. Gani, kadwa na mo ni baka. Ah, Ay sos, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di ba yung alalaki? Isos. Pereng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, no saan mo amalo ko yung agawid? Bagkati mon Pereng. Ha? Ayun. Di mo kaya't talaga ti agawid, Pido. Sige, hindi mo na. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Tita. Inton madamdam ako ng pailang. Ha? Bagkatin ka man lang nakastay. Bilag ka ang matan bagad. Agawid ta. Agawid! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Inya laki din. Pereng, pang-asin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Ha? Anya ko matimade iti inaramid ko. Anya? Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkatan iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya? Unay ka matin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga, Pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak ko naktumag. anya? Itama pa ya makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamay. Siguro, nagnakam kan, manipod na pan nakabinagka ni Pereng, ijayan tinaginuman yaw. Anya? Ay na, makakatawak, manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas dya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta ngamin ini nakutaw, iso asaan na ang maaramid, itikas iti maararamid ni Pereng ita. Anya?
Nakatumpong ka lang aron itinalukmag ababay. Akabailan na amang bagkatken ka. Isu siguro ti pagnak, ma'am, salbag ka. Apay, talagasan mo na kaya tuminom, paray. Ay, diyan kaya atin, pare. Apay, talaga ang mabutengkan kini pireng. Nagbutengkan iti kinalukmag na. Anya? Agasam mga mindaya kinalukmag na, pare. Sang kabagkat na kamit tayo. Di, tangarod ti pagbutbut nga, pare. Tapay ngay. Binagal na kami. Paminsan pa'y kano ang mabana uminom. Asa anak nga gawin iti husto nga oras. Umay nakano bagkatan sa anak isaltag. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tinday baka ma. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na, oh. Narod, pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklaka ang kid din. Di may saltag ka din na oras. Ay, sos. Anyalakit din. Awan mo, pare. Mabuteng ka maghayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit aramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan, nakatumpong ka iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Nilaki din nga. Oh, nakaskas na man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan, mate? Bakit? Anya kita agbutang ay bagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Nyalaki din. Oo, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunam kitde, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardingam ti kinamamartek mo. Adda magayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Yawan mo, Pidong. Day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam. Isaltak ka talaga, numapan ka manan uminom. Uwan, bakit? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti ka ano man. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo't, kasangsang petsulaan ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulak. Kitawan mo't ko nam ngagluto ka. Masadot ka mo't nga ro da makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't ti apo ko ta ita. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya tatang. Aginanaak mo ta. Kita am kumamot ti maarami dito'y balay Sana day ta agil ilad ka nagsilsilpon lang ti paglayngam. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akon. Itay kumapay Mabisbisina kaon. Amom mo ti trabaho di gardeng. No mabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape di tatag kape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo? Asino di napan iti ayandaman ng sabel itay tatang? Vlogger ka na. No kasta, adda inted ti vlogger at tulong kadakwada? Wayne, nasyan ka rin vlogger katakwada. Nakita ka nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang sabel. Wayne, kwarta. Bagas kan groceries tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita Deserving damot pima na matulungan. Siya nga ta,
Kaano nga tamit ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger? Tapno adda kumamat mangted iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapol kagiday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa dadeta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kan napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat addamat anak ko? 10 years old ang tapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay ko pa karuba. Amo na tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam? Addala pang husarap. Anya maninday ta. Anya manin ti planom nga ramidan. Basta, aramidan nyo laang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, unay yan. O, kitain nyo tay mayat nga anggel at tatang. Kasano na ito? Nakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo laang dayta. Maminsan lang. Wun, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabakan? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw-dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya. Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man inton umay abulan? Di mo ibaga, kaya't mo ti tumulong, bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jaubing. Saan na nasupsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwadan no bilang lang bakit? Dagiti bado ken sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangted iti basit akash. Sige. Sigam di agdesisyon no may papaniti day tabanag. Saan mo't kita dakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw-dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Hindi. Diyak amo ti bay papaniti day tabanag Alaan nyo lang, tata, itadyokan kwa na, tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritahan mi, tata. Sige, musta. Ibagak to iti anak ko. Anya day ta nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Day talaang tinted na. Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talaang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon ti sako. Ay, anya lakit din. Na, apa ka sa reaksyon mo? Di maragsakan, tadain ka dakit. Saan aday tati ka sa pulak, tatang? Na, anya nga rognay. Idi suyo pa'y lang dagita asako dita. Naibaga na mutla ang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyaw. Daytoy lang ti maited ko akash para iti anak mo, Jenny. Dakilan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Jak pa'y masigurado manang. Public school laangan
Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan ah. Mayat matlat na, ti agadal iti public school. Makatipid ka pa eh. Nang runa, katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay, wan gayam. Kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga intid ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Ah? Wan manang. Umanay matkan ko na. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ah? Ay, uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apo kaw ka na iduldulin lang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungamin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigata na karod, nang runa iti pinansyal, tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba kadagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang, no anya ti aramido. Anya ti kunam. Ah? Ay, ikwa tata. Aywan, agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Kaiwara mo dagiti bado ken sapatos nga inted da kayo, Jenny, anak ka. Sobrang amin tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta cellphone mo Ah? Ay, kuha tatang. Nangalaan mo't iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo, kwarta ka. Ay, agpudno ka man, anak ko. Kwartam? Wano nakuliktam atulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiintad para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong ka na awat mo. Ay, sana na sa ati kasta anak ko. Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta ngay naramid mo. Si kagayam na ita, Jenny. Nagpariban kang saman. Ah? Ay, wan manong Orlan. In libre lang ang tigayom kong adda salon na. Aya, Wan manong, libre lang ang daytoy. na. Ay, punpayan ta silpon mo. Ah? Ay, kwa manong. Binulod ko lang ang daytoy. Anya lakit din. Laimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayom ko nga adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayom ko. Kastagaya. Un manong, o sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo Elsa Bakit. Anya ko maitanong na sabat mo lakay. Nagparibant man. Inabak na ka. Ay ha? Wan, ti ko na lang kit inlibre ka no ti gayem na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga ita bakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Wan bakit? Nakariban ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone, titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang datap ko bakit? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man. Gusto ti atap talakay. Away ka di bakit? Kitaam, ti post ni Jenny iti Facebook lakay. Ibagamlatan, ano anya na itapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulod di siyang iPhone? Wan,
Ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinang pariband na. Oo, na yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan ng kastalang. Ay pudno lakay. Pagadalak day yan. Inton sumaruno, sa anak kon amang tad iti kwarta. Narigat ti tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenay? Inginroll na nga ta. Diyak mo tata. Sa bali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinang pariband ken inggatang na iti iPhone ti tulong anaawat na kada kami tata. Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata, iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Wen nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan kunak manay. Ay no amok la ko ma, inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam, ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan king kuha na ti mangigastos. Tasan na mo't anak rigatan. Ay awan ti mayat at tumulong kenkwana tata, no kasta na laeng. Ay wala. Uri asinaw no kastalaan. Madismayamot Kanya laki din. Makapasurong dagita taktang. Anyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da di ta tersena. Ay, wait. Siga ti pagsarsaritaan da, hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasdengar aramiden da tatang. Nasaya ak nga rod ti kasdyan. Day tatiga na ba ba? Apay nga na pinagriban ken inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko laang mat. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanyak. Oran dapat ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, anak ko. Ay, di yun man pagbasuraan ti lapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labiit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain ang babae. Sa dino ti papanam, Jenay. Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan ba inday ta babae? Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan ingatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo mutlaang Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kuma iti panagadal ti anak mo ngay. Ha? Pakanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputasi ka, tinagbiddot. Di mawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kayat ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastang ay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka agin tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang maiparbang ti kasting inaramid yo? Panang dadaal day jay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo? Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayamat ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina. Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo, tapno laeng adda pang pariband mo, ken igatang mo iti cellphone. Ay,
Makapadismaya la unay mat. No syakti si ka, agpanunot kan aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan. Tawan ti daduma amay babaen. No di si kamat laeng. Anya laki, Jane. No dumawat ka iti tulong, usarem para iti pagsayaatan ti pamilyam. Sana kadag iti pambanag nga awan kay iskan na. Iti kasta, saan ang madismaya dagiti timulong kin ka? Anya laki, Jane. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki, Jane. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki, Jane. Ay, una yan ay ti kastoy. Awan manan bagas. Ha? Kasano ngamin asan na maibos adagos ti bagas? No, nagrawat kanto mga men. Anya? Katuan mat. Awan lang aro dan trabaho mo ita. Nagrawat ka pa ilang mangan. Salbag ka. Nalabas ka mo ting agsasao, si Kamayta. Italaang mo't ngawag trabaho. Isumat. No, awan trabaho. Kontrolom ti kanam. No, adan to trabaho. Ti oreman no, minuto ti panangan mo. Anya lakit din. Jak amukin ka. Sa dinong nga ti pagutangan tayo iti may saang. Ay, naimbag kumamot no si katimapan umutang ng sanmat. Salbag kide. O mare, nagdakal mo tinda ta iko bag nga imot mo. Apay dayta. Imaya kumare, umutang ako maitila ako mabagas. Ha? Ala, pangasim mo na. Awan nga min isaang minton bigat. Maudi asaang tinagyan ti pagbagasan me. Ay, si kakit di mat. Rumabiin nga isang buot mo pala ang tumutang. Anya laki din mare. Alamatan ako mare. Maasi ka kumamot ka na kami ah. Nagbait maibos ti bagas mi. Na nagrawot to mga mga nilakay ko. Anya? Tay rason mo pala ang nilakay mo. Di ka pala ibaga asikat tinagrawat. Makita man tabagim? Si kakit dimat kumare. Alamot din ah. Pautangan na ko 5 kilo laeng. Tay golden Buddha ah. Na? Tadya nangina pa abagas ti kayat mo. Katuan adi. Tada sirbina nga umutang. Wah! Alangan kit dimot nga umutang lang nga rodan kat NFA pa ilaeng. Anya laki din kumare. Naimbag man, tanagautang ka kinibakla ba kay? Agyaman ka ta pinautangan nak. Tano saan? Awan isa ang inton bigat. Nagrawat kanto mga minamangan. Anya? Ugal yaman amay sala nga baso ngayon na po iti kanam tunggal mangan ka. Kita man ay tabuksit mo. Ah, bakit? Kaslakan abutete. Nagadukot nga ibagbaga. Di ka latang agulimak. Ay tarupam nagrawat kanto mo. Ala, di ka matanagan. Tamang rugi ak man ng agtrabaho inton bigat. Inawis nak ni paring Roldan ng agtrabaho ije balay da Uncle Pete. Ay kat, nasayaat no kasta. Tapno adamotan sirbim amang mangan iti sa nga gapsoon. Asan amalaglag to ti kabalyo. Na, Agasaman nga min tilabay mo. Urala saan malagto ti kalding kung kabalyo. Anya lakit di. anya? Agpalingki ka kadiinton bigat, kumare. Ha? No agpalingki ka, aggidan ta kumaamapan, tapnuman adda kadwak. Saan pa nga ita kumare? Inton sumarunon tulaangan. Ha? Awan pa nga min kwartami ita. Karugrugi pa lang nilakay ko iti trabaho na. Kasta ka di maray. Napanak to pa imutang iti lako ni bakla abagas iri kalman. Naimbaglaki din at pinautangan na. Nasaya at nukas na. Un nga rod kumare, nasingpat matkit din ni bakla. Saan anarigat a pagutangan? Ayun kumare,
Pudno day tanga imbagam, tauray siya kat umut-utang akmat kankwana. Alangarod kumari. Ano sampay laang ti mapan agpalengke asi kalaang. Si kamat gayam ti umay sumabat may ta. Papadam ngay ka rumabiain. Mapanak man umutang iti tuyo di taan ni bakla, nana. Anya, tuyo ti mapan mo utangan. Wan, nana. Ay, awan ngamin si daan mi. Iso mapanak pa'y lang umutang Anya laki din may ta. Di ka lakain sapsapaan na pan itay pa'y nalawag. Inuray mo pa'y asimip ngay. Inanamot. Kat inuray ko adi nga awanan ti gumatgatang wa. Anya, Nakababain mo't ngamin. No ado ti gumatgatang sakit, irandanak mo ti mapan umutang. Di ka nakababain. ay awan ti nakababain iti dayta. Bayadam may. Ken may saan mo matatakawan? Ha? Saan na nakababain ti umutang? Ti nakababain, ket ti panagtakaw. Akas iti aramidan dagiti opisyalis ita nabutusan. Anya laki dain. What? Uutang ka na naman, kumare. Wan kumare, pangasim kumamot na. Tuyo laang mo ti utangak. Awan ngamin si daan mi, kat ni, saan kami pa'y anangan? Ay, unay kan, kumare. Saan mo pa yan nabayadan ti inutang mo dito ang pagas? Ngamita, umututang ka manan. Alamot di ka di mandanagan tagbayad akmat. Basta dalang mayawat nila kay ko kanya kasweldo na. Alaman langan. Mano ato yo? Uray dualatan asupot. Oh, ato ito yo. Dua supot. Kan nayunan mo ay ti lima nga itlog. Ita, kunak man nutuyo lang. Si kakit di mo't kumare. Kan 1/2 a kilo ang mantika. Day talaang, ilistampay laang. Alam mo tistur ko. Nyamot din. Kunak nutuyo lang. Nyam, na may sanak manin na, itikas ng aramid mo. Anya lakit din kumare. Di ka di mandanagan tagbayad ak tumag kunak tumag. Sa dino man nga tinapan mo imutangan, Mayta. Sa dino pa'y kuma. Idiyan ni bakla Isulang mo tiyag papautang kanyak. Ha? No, di nga mintersena ni Bakat Redenta. Awan, saan nakapautangan day jay? Kasano nga min ang pautangan na ka? Kat adan sapay mo ti utang mo, asaan mo anabayadan kinkwana? Ay, ada nga rod lakay. Kat baso mo At dainted ko iti pagbayad mo. Ngamnapan mo lang intong 8 ijayan dagiti ko kumarim, salbag ka. Anya? Anya nga ita, saan ka lang arod ang makasidag kadakwadan o damasapol mo? Unam tumot nga min dayta kinamanugal mo. Anya laki ding. O, anya ngay kumare, agpalingki akmanen inton bigat. Amangan no kayat mo ti makigiddan kanya. Ha? Siguro adamatan kwartam. Ay, awan pa'y nga rod kumari. Sabado mo't kitita. Barang man adamot mayawat nilakay ko kanyak inton malamari. Aywan nga agpaiso. No adama itad na kanyak, makigiddanak ngagpalengke kang kainton bigat. O sige kumare, umawag ka lang. Wano agchat ka iti messenger no kasano. Tsika kitimat kumari. Amumot nga awan cellphone ko. Inlakok nga rod gaputawan igatang may tikanan me. Aywan gayam anya. Ala, no makigiddan ka, umay kalatan ang masapa ijay balay. Oh, agto'y ti 3,000 bakit? Ay na, kamaudyanan na. Makitak mo't laang ti palengke inton bigat. Anya? Manumutan alawas sa anak-anak kapan, gaputawan kwarta. Nyalakit din ay ti kastoy a kinakurapay. Nagadu ka ta sasawa manan.
agpalingki ka inton bigat. Ngamsakbay mapan ka, in ka pa'y bayadan nga umuna ti utang mo jiterse na ni bakla. Ay, wan lakay. Dumagasak inton bigat. Inak bayadan ko naktumat. Nakababain mo tin kinkwa na tani. Manumot tinalawas ang nakalista ti utang mo jay. Wan lakay. Nyalakit din. Talaga ang nagadumot ti pinalingkim ako, mare. Aywan kumari. Impalengkik ti 2,000. At dapay mo't nabati asang 1,000 itintir nila kay ko idirabi eh. Nasaya at ano kasta, tapno at damot allowance mo. Di mo kunaan, amapan ka man ang agtong et. Ay, amo kunday tanga ugalim si kamayta. Pagbayad ko kinibakla iti utang ko. Nagbayad nga minon ti utang ko kankwana. Nakababain mo't Nasaya at no kasta, mare. Tapno inton maawanan ka, kat makautang kantumanin kankwana. Un nga rod mari. Ala, bagkatan tan dagiti pinalengket ha. Agawit na matan. Sigurado nga agur-urayan nila kay ko iti impagatang na ako kod ti baboy. Rabin, ngumapeng itakalaang. Lakay. Nagapumaya. Rabin, ngumawan pa'y naluto ka rin dagiti ubeng. Anya kalakit din ayam ita. Kwa. Agpuno ka man. Napan ka man ang nakitong itan niya. Kwa, lakay. Salbag gid ti kasta ugalim. Kasta ti lang nga managawit, tanaabak ka. Awan manin nabati itinted ko akwartakin ka. Anya lakit din, maita. Mabambanugak ang naggapu site. Sumangputak, awan pa'y naluto amakan. Tagayam, napan ka lang nakisugal. Ala, gusto mo tin alakay. Inakon agluto. Inyo ko nagluto. Alain kan, paspasam tanay. Nabisina ko, kasta mo tubing. Di kan tumak ngamin makatal na dito'y balay, no kasta nga dalabasit at kwarta, gemaw. Salbag ka. Oh, mare, bigbigat pa'y langam kasta tilangam. Ay, makapasan na ay kumari. Siguro naabak ka manan ititong itikalmanan niya. Wan nga rod kumari. Kunaklaki din wag swerte ak ng awamot. Anya? Naabak ti sa ngaribok iti kalman. Parikot ko nga rod itanong sa dino ti pangalaki iti gatang ko iti abastumi. Naibos ngamin manan ti bagas mi kumari. Anya? Ay kat mapan ka umutang ijay ayan ni bakla, ah? Mabainak nga rod kumari. Tadyak pa'y nabayadan ti utang ko kunkwana. Ah, kunak man no binayadam idi na minsan, anak ko nam nga addainted nila kay mo apagbayad mo. Saan mari? Kinapudno na. Naisugal ko ti kwarta nga inted na. Ay, parikot ko talaga. Ay, jak amukan ka, mayta. Nasaya at may, may ka nagparang dito tersinak si kamayta. Mari. Pangasim kumamutin na tagbayad ka niti utang mo. Manumutin na lawas ti listam dito, nagatidog. Ha? Ang mga no da plano mong agbayad, ha? Kwa. Pasensya ka kumapala ang mari. Gamaon pa lang pagbayad ko itakin ka. Pasensya, pasensya! Kasla ka kakasit at kayat mo, umutang ka manan. Agsaw ka? Anya? Anya nga, nagtamnay. Sige, agsaw ka pa eh. Imayak, ta sa anak nga agbayad ko mari. Umayak ko mamanan umutang. Kung nagtupay, lapsutan ka na basi nga nalumad. Hoy, mangmangag mo ka dito ibagbagam, ha? Anya lagi din. Saan ka pa yan nakabaybaya dito utang mo? Ngamita, umutang ka manan. Hayawan, saan ka pa utangan? Pasensya ka na? Agbayad ka pa nga umuna ito utang mo. Mari. Mare nga! Manulang ti ganansya iti panaglako. Nga malugi mo ti tao king ka, gapo iti pamayam nga umutang. Umabot mo tin iti manualawas. Winubulan ti kaskasta magbayad. Ayawan ti utang.
Nagbasit ka, nagrawit ka nga umuta. May rupahan ka na. Ay, awan day di bakla. Iti ka man, saan nga umasinso iti panagbiag na ay bagbagakon. Nay, apayakas damat ti ibagbaga, may papankin ni bakla. Awan day jay. Bakla nagalas ti ugali na, nagngisit pa'y. Kunam na sino abaknang? Saan mat abaknang? Anya, Gapulang nga tata, daistur na. Kasi mo ti nagsasao ti nagngisit abakla. Ay, na yan. apayakas ti bagbagam. Ada ka di saan yawa nagkinawatan. Napanak hindi tiresena na itay nana. Umut-utang ak nagadumot ang tibagbaga ng kakadakas. Kung namatla no saan abayadan. Na yan. Amagan mait, no saan ka pa'y ngamin ang nagbayad iti utang mau. Iso asaan na kaakayat na pautangan. Ay, oray pay. Saan ka nakabayad ti utang ko nana? Saan kumakas di ti panagsasaw na mata? Kunamlan asino abak nang kunakmanan. Nadaan lang iti basit ang negosyo. Limas tugmatan ti nagngisit abakla. Ay, nagngatumatan ti tayab na. Anya lakit din. Itaman pa'y anak ko nam alimmastugan ni bakla, kumare. Oho, gapulaan tanadaan iti basit ang negosyo. Kunang matlano asino abak nang ti nagngisit abakla. Anya? Kati sumat, nagngisit. Saan pa yun ang mapakitongtongan ti awanan bain? Kunang matlano saan abayadan? Ay, nasi ka talaga, kumare. Saan nakasta? Amumutan ti ugali ni bakla. No agbayad ka iti utang mo, agpautang mo laang. Ngam no nagbayag ka nga agbayad, sakit nagadupay laang nga ibagbagam, agungot at talagamot Kan uray asinumot kat makaungot iti kasta nga aramid mo. Anya? Ita, naminsan laang asaan nakaapi na utangan, nagadun nga ibagbagam. Ngam idag kasapulan ka, saan mat akas ta ti panagsasaom kan kwa na. Anya laki, din kumare. Ne, apay nga dita, wasay nga imot mo kumare. Anya, dagiti mangmangag ko, anapan mo imbagbaga, kadagiti karopa, nagalas ti ugalik. Naimutap, sana nga agpautang, kan limastuga kon, manipod na adanak iti store. Mare, Sumongbat ka iti baribar. Tawas sa day tangiwat mo, salbag ka. kunkunak lang dahi mare, si kakit timot. Saan ka mo tin amaangaw? Ni, kayat mo asawan, angaw mo lang dayay. Nungay wasa subsob mo, sak ibaga nga angaw kumat. Anya? No may kaumutang, ha? Nakasingsing pat, kang kasla ka kakaasi. Ngam no masingir ka, aga kanat asaan na nasayata sa rita, nagiti rumrumor itingiwat mo. Ikaw, pasensya ka kuman kumare. Pasensya. Saan na maulit pa'y? Di ka madanagan, tagbayad ako iti utang ko. Agkakwarta aklang, promise. Kano nga'y? Malamat na, idi sumo na taimot maawasay. Nakabutbutong kamatan kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Anya, nagpatato ka, Nika? Uwan tatang. Pasensya kayo tatang. No saan ko nga impakada nga umuna kada kayo. Anya? Sana bahali tatang. Tawas tuday tuyan. Sana ko nga agpatatupay. Talaga asaanin anak ko. Pangaasim, taos to kumamutin day ta. Uwan tatang. I-promise mo kanya kasaan mo nanayunan day ta.
Promise, tatang. Sana na talaga. Panga si Ma'am Berta, kasaritam ti anak ta. Ha? Kasarita? Apay, maipapan ko maitian niya, lakay. Kit ti tato na ah. Ay, wan nga rod. Jak man amoy ti dadyaan ni ka, no apay ang nagpatatumot latan. Di na pa impakada ko muna kadataan naganak na. Imbaga akong kengkwa na, saan nan anayunan da jay. Ngam ulitin manan nga ibaga. Amumutin ti anak ta. Uray mamin anong nga ibaga. Kit kasla saan na dengdenggain. Ala, wan lakay. Bayam, takasaritak manan ti anak ta. Nika anak ko, nagsarita kami iti ama, maipapan iti tatom ha? Wan ka di, nanang. Saan ko na nayunan daytoy? Husto dayto yan. Ay rumbang lang. Agyaman ka kitdi ata saan ang nakaungat ti amamkan ka. Nanang, Nagpatatukan tumot kami na saan mo man lang impakada nga mo na. Sakbay mo nga inaramid. pasensya kayo kuman, nanang. Sanan ang maulit pa'y. Sapay la kuma, tatakderam day tanga ibagbagam anak ko. Wan, nanang. Promise, saanan ang maulit kunakmanan. Nay, anya day taada di tatenged mo si Kanika. Ha? Ay kwa, tatuday to'y Auntie Milda. Anya? Nagpatato ka gayam? Wan, auntie. Dito'y lang matkat ditenged ko, ah? Anya? Ay na, nakaar-ariyak mo dayta? Ha? Amom ka day. Tunggal makakit-kitak iti tao nga adda tatuna. Mar-aryakak. Anya? Tingamin pa nagkitak iti tao nga adda tatuna narugit a tao. Da kayo mat, auntie? Saan mat ngamin a tao nga adda tatuna ket narugit? Uray anya pa'y ti bagbagam. Saan nga agbaliw ti panagkita iti tao nga adda tatuna? Maawatam? Anya? Nagawan mata na panunot dagiti naganak mo? Taapay nga intulok da maaddaan kay ti kastata to? Sapay di tatengad mo. Ay salbag! Anya? Kasta timbaga day di amildakan ka anak ko? Nanang, mariyak ka no iti tao nga datatuna. Poo na yan, Amilda. Saan man nga agsaw-sao day di iti jak magustuhan? No di na kayat amakang ngagmot iti sao adi na magustuhan. Bayan nyo latan, nanang. Ibaga na lata ka titi kayat na nga ibaga. Ay, sa bagay matkiti ah. Ket maysa, awan bibiyang ko nga urayan niya pa iti bagbaga na. Uray ibaga na at ipanagkita na iti tao nga datatuna ket narugit a tao. Awan bibiyang ko kunakmanan. Ala, wanan anak ko. Bayan tayo lata. Ngam no aglablabas iti panagsasauna. Ay, day taki din. Alangan kit di matadengdeng gaklatan. Anya? Saan amabalin no siya kunakmanan? Anya lakit din. Amom ngay lakay. Nasabat ko idikalman ti anak ni Berta ni Nika. Kahit, anya kumangay no nasabat mo. Ay naapo, kakaiso na nga anak da, nagpatato si ka. Anya, kahit anya kumay tano nagpatato ti anak da. Nakaar-ariyak nga ron akitaan lakay. Anya, anday ta ka man ako na akon bakit makibibiyang kamanan iti biyag takin biyag. Di ka latay na baybayan.
Sa bagay matkit dia. Tunggal makitkitak ngamin ti tao nga datatuna. Nagrugit man ti panagkitak. Anya, Ay, no apay matdaberta ken John nga agasawa. Ta intulok da nagpatato ti kakaysuna nga anak da. No di da kuneng ang agpadpada. Kaslasan da nga agpampanunot. Anya lakit day. aha, kas tagayam ti bagbaga ni Milda. May papaniti anak mo, kumare. Wan kumare, madimot at tiriknak, idiindanon ti anak ko kanyak day nga imbagana. Puuna yan na Milda. Narugit alablabitin naman. Ang sa bagay. Ore siya kami hindi nakita na ti tattoo itilikod akat kastamat lang ti makana idi. Anya? Wan, kumare. Kastamat lang ti linaw-lawat na idi. Napanapay, inis istorya iti tattao, nagrugita ka no akitain, gapo iti tattoo, iti likod ko. Anya lakit din ayat day Amilda. Saan nga amin nga datatuna, kat dagis at tao kunak manen. Una yan na ya. Dayta nga rod kumare. Kunak, nga ibagak dayta kenkwana no agrana kami. Tapno saan man nga kasati ibagbaga na maipapaniti anak ko. Ay, wala. Tauray at datatu ti anak ko. Saan mo't adakas at tao? Kan, saan akas iti ibagbaga na nagrugit? Natulnog latta ti anak ko. Ibagam ken ko anak kumare, uray at datato ti anak mo, at least, tanadalos lata ti bagbagina. Sana kas ka ni Milda, nga awan nga agpaiso tatuna, ngam nagbangsit, amin ken ko anak. Anya? Sika at talaga? Katwan man, lang na pa'y lang, akin nakadkadlawan, ken maangot, asa na pulos nga agkaw-kaw-kaw. Ang lakit din. Hoy, Milda, apay mo't nga bagbaga man nagrugit ni Nika, gapo lang iti tatuna. Negat pudno mat. Apay, mabaliwam ay ati panagkitak iti tao nga datatuna. Amin a tao nga datatuna, narugit day ti panagkitak. Anya? Isu nga uray sika, saan kamat nga excuse iti panagkitak. Mawatam. Wow! Excuse me with feelings and emotions. Salbag ka. Ha? Nahiya naman ako sa iyong animal ka. Tapnaan mo man niya, saan nga amin at taong at tatuna kat narugit. At damat na iti tao nga awan tatuna, ngam nakarugrugit damat. Anya? Kas kumaken ka. Pudno nga awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nasayaten, no agdigdigos kay ti makalawas. Kas lasaan pa'y. Ne. Sa balin samat tan ti turong ti saritaan ta. Apay, napaisuan kay timpagak. Pudno met sanaya. Awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nagbangsit isang aw mo. Nagbangsit pa iti payud mo. Inanglit ka pa'y. Ultimo agkaw-kaw, di ka pa'y maaramid salmag ka. Anya? Isasakbay mong ibagaan narugit ti tao nga datatuna. Agsarming ka pa'y muna. Anya lakit din. Manganan, Milda. Apay aya, masapul nga iulit-ulit mo nga ibaga amanganan. Di ka latamangan no mangan ka. Apay, saan ka aya makapangan no sa anak amangan? Kas kalaan niya. Nay, ay ayaban ka lang aruda na mangan. Kamsikapay lang ti makaungot mo. Anya lakit day. Ada pang panunutag, Conrado. Iso apa nga asim man. Tanumabalen kat saan ka kumamatan amay nay-nayon pay. Maawatam. Anya? Nagsakit lang nga rudan tinakam ko itinay abak lang awan babain na. May nay-nayon ka pay laang. Salbag kamay. Awan, bibiyang ko iti dayta. Nasakit la siguro tinakam mo gaputa na paiswan ka no anyaman tinaibagan Anya?
Ay, sana ka nagbuteng anang ibagay ti day takin kwan na. Anya kumaagapong agbuteng ak. Sa bagay, husto mo't kiti dayta kay imbagam kan kwa na tapno agnakam mo't Nagawa na ba ina amang ibagaan nagrugit dagiti tattao nga datatuna. Kat ni Mildangay kuma, tunggalag sao, kasla lugit, tiromrom tingiwat na. Anya? Katwan mat, rumwari di balay da, masapa ama pa nagkalapit ti chismis, ngam pulos, asaan pa yan nakatutbras, wano nagmulumog malakuma. Ado ti mga ibagbagay ti daytang kumare. Saan lang nga ka? Maangot mo mo't ngamin anya? Uray ada distansyayo no agsasao, nakaang-angot. Di na nga ron makita ken madlaw ra kita, agam nagturet kit din, ama pa namang ibagbaga nagrugit, dagiti tattao nga natatuna. Oh, nagawa na ba na? Takasaritak tuman mo't no masabat ko daydi a babae. Ay, wala maray. Nayon ang timbagakin kwa na, marang masagid ba si tipati kuling na? Anya lakit din. Amukaw no apayakas taon ay tiguram iti dadya abaklase Kamilda. Ha? Imbaga na ken ka anagbangsit tingiwat mo. Kung saan ka ngagdigdigaws. Anya? Apay ngagsakit tinakam mo ken ko na. Kat pudno matimbaganakin ka. May sakamat. Kasla saan ka nga agpampanunot. Siyak ti asawam, ngam kasla isuda payla ang ti husto para ken ka. Anya lakit din. Saan mo takasta, bakit? Ibagbagak lang man ti pudnaw. Anya? No apay nga minanaglaing ka makibiyang iti biyag tiakin biyag. Ibaga-baga managrugit ti tao nga datatuna. Ngam day tabukod mo abagay, di mo makita. Di katusto matan Naku namday ta mapaypayswan ka ngamin. No biyag ti sa balay, pakibiyangam. Nga orela, ibaga manarugit da. Angam sika, orela ta anglit mula ko mati masolusyonam, awalat ta. Salbag kiday. Nabayag apadpadaanan ka alumabas ti balay, mare. Kamaudyanan na, kat naranaan ka. Ha? Kita man day ta. Ura apag-ungap mo pa'y lang di tangiwat mo. Kat maang angot ito nagbangsit asang aw mo. Anya? Ay, oo, Kristi Saba. Nagbangsit, Milda. Apaw, una yan? Dagit ako matikam iti solusyon na. Dito nagbangsit asang aw mo. Kas kada anglit mo amang angot nga ura adayo ka pa'y laang. Si kakit dimot, Mari. Nagsakit kamutan nga agsasao. Ne, amang ano nasaksakit ti panagsasaom. Taimbagampay anarugit akitaan ti anak ko. Gapulaang iti tatuna. Ha? Nagturad ka anang ibagay ti dayta. Nagrugit ti anak ko. Ngam dayta bukod mo abagi di ka makita. Oo na yan, Milda. Uray dayta anglit kan sang aw mo kumangarod mo ti may kam iti solusyon na. Salbag ka. Di kalat ako mabinaybayan ni Milda, bakit? Ay saan? Marmarwam mo't no kas jaylatan na baybayan. Ha? Husto laang nga mabagaan mo't iti sagpaminsan bareng masagid ba si tika kaisuna batik ko lang na. Kat maamiris na dagitim bagbaga na. Sa bagay magkidi ah. Uray adatatu ti anak ta. Saan mo't amanak ki apa? Wano violent nga anak. Tapno ibaga na anagrugit ti panagkitkita na kankwana. No apay mga mindadya, Milda. Saan na amalapdan tingiwan ng agsaw iti sana nasaya at iti pada na tao. Ugali na dayjay. Isunsapay ti katatao na. Nagturod amang ibaga ang nagrugit ti anak ta, ngam ti rugit ti bagina, saan namat nga rod ang makita? Mari, pangaasim kumamatan at adi ka kumamatan gumurgura kanyak. Ha? Amok nga ginga itakit na sakit payla ang tinakam mo kanyak. Nasayat matam mo, Milda. No nagitilalaki nga inayayat ko iti kas daunay, kat nalakalaang para kanyak alipat kita.
Ngam tigurakin ka sa nakaskarin alipatek. Maawatam. Anya, No ti panagkitkitam ka na kami nga datatuna, ket nakarugrugit kami at tao. Well, mas narugrugit ka. Langampay lang ket kasla germs, asa na makataltal na. nalabas ka matan nga agsasaw. Ay saan? Saan ko ang may baga nagitikin ka? No saan mo ko mga imbaga nagiti saritam, ang makaplang itilapaya? Kanyalakit din. Awanan, sanda ka na mapakawan nagiti kumarim, gapoy ti aramid mo. Lakay, Naitatag serving nga adalkan ka. Imulam di ta panunot mo. Asaan nga amin at tao nga daan tato kat dakes wano narugit da. At nadagiti tao nga datatuna. Ngam singput da amin na singput. At damot lang iti awan tatuna. Ngam dakes mo't lang iti aramid da. Akaskin ka. siyak pa'y laang mo tinangi kumparaam. Kat pudno mait. Apay pala nga ikumpara ka iti sabali at tao no si ka nga asawa kat kastamot ti aramid mo. Anya, Isungag balbaliw kan. Tapno agsublay tinasaya at alinangin niyaw ka nagiti kukumarim. Saan ka ta sikat ti makagapaw? No apay nga aga-apa kayaw. Gapulang iti tataw. Anyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.